Bom dia minis. É mi otra vez. Ken ki sa ta txan fastenta? N ka ta flau nen pode piska pon gosta. Po pe na asilerador bo pasa. Ka nportan. Ó ki N tene un kuza pa N fla N ta fla, nha kabesa ka kofri. Bon minis, kel video di oji é mas pa omis ki N sa ta fazel. Si kre nhos fla N ten raiba di omi, ka nada ku mi. Omi N sai ma N ka ten. Bon, óras ki nhos konkista un mudjer ki bu atxa-l ku se fidjus, bu sabe ma kel mudjer tinha un pasadu, ma kel mudjer dja tinha otu algen ki ka éra bo, mas bu konkista-l simé. Nton, bu ten ki ta seita se pasadu. Bu ka pode fika tudu óra ta ben da-l ku se pasadu na kara. Si se pasadu ta dizaranja-u asin bastanti, kuzê ki bu sta ta faze djuntu ku kel mudjer? Ha? Pamodi el ka pode paga pasadu. Pasadu nu ta pô-l pa tras, má nu ka pode paga-l. Nu ka pode skese-l. Nu ta buska ku skese-l, má nu ka pode skese-l. Nton, si bu ka krê vive ku se pasadu, ha? Ka bu fika djuntu ku el, pamodi se pasadu pertense-l tanbê. Minhas, óras ki nu djunta ku un algen, nu djunta ku el pa nu vive prezenti, pa nu faze un futuru midjór. Ha? Nau pa nu ben fika dentu pasadu nu ta labi-labi. Pamodi se txoma pasadu é pamodi dja pasa. Kes algen ki ta anda rostu pa tras, djobe-l se kabesa dedon mo ki ta sta, tudu fanadu rabentadu, so da topada. Pamodi pa frenti ki é kaminhu. Minis, óras ku sta djuntu ku un algen ki sta so ta lenbra-u bu pasadu tudu óra, larga-l. Larga-l pa e ba fika la undi ki bu konxe-l, na pasadu, ja ki é la ki e kre sta. Bon, pa ken ki kre vive na pasadu, bu sabe undi ki é bu lugar? Na muzeu, la ki é pa ba mora. Ken ki kre vive na pasadu, pa ba mora tudu na muzeu. Divagar na mundu.